Kipahhuai a, Pathian in hun manpha pen nawn a. Tuni'n a, i Laisiangthou i study na uh hi, i pai zom tou thei zel a, kipahhuai sa Pathian tungah kipahthu i gen masa hi. Laisiangthou mun khat kon sim dia, Timothy khak nihna, bung 2, tang 15na. Timothy khak nihna, bung 2, tang 15na i sim di. Nasemtu zumna ding neilou, thutak, thudik taka zang, Pathian pomtak hi dinga nangmah kipe dingin theihtawp suahin kisin in. Hiai ahi, nasemtu zumna ding neilou, thutak, thudik taka zang. Rightly dividing the word of God. Maw, Pathian thu ahi taka khenkak thei, dividing, zang thei, chi hi. Tua hih theihna dingin a, theihtawp suahin kisin in, chi chu, theihtawpin sin inla, theihtawpin a, sut in a chihna hi ve. Timothy kha Pathian nasem ahi a. A poimoh mahmah hi a, a theih sawltak Paul a hahsat tuh. Laisiangthou i chih a bu pumpi a om ahi a. Hiai pen Gentile te a ding, hiai pen Juda te a ding, hiai pen Greek te a ding, chia khen di chih gen hilou in a. Mikhial, piangthak nailou te a ding, piangthakna ding, piangthak zoh a Christian hinkhua a ding toh kisai kha, thil tampi kitun khawm vek ahih ziakin kha, hiai hi Pathian thutak hoihtaka khen siam kha ana kizil uh. Khen siam kha zumna nei hetlou a diktaka na khen theihna dingin a, theihtawp suahin ana sin in, ana sut in chia a hahsatna kampau ve. Huaiziakin a, rightly dividing the word of truth. Maw, thutak hoihtaka khen theih pen hi khalam a i khantouhna ding a lampi khat ahi. Tuni'n a, i Laisiangthou ah thil tampi kha a kilom gen a om a. Etsakna dingin a, Pathian deihlam khong i chi a maw. Laisiangthou khen nen a poimoh dan leh a manphat dan hon gen zual ding ka hi a. Etsakna dingin a, Pathian deihlam, the will of God, chih khong kha i thei a. Ahihleh hiai kha khat dan khong i ngaihtuah khak ding la huai sa ka hi. Pathian deihlam i chih pen kha, a la lian a, a scope na lian a. Pathian deihlam a subuching thei ding khat tuh Jesu Khrist kia chihna ahi a. God's will maw. What is God's will? Pathian deihlam bang ahia? Huai a deihlam pen chu Jesu Khrist kia in subuching thei. Huan a Pathian deihlam mikhialte a ding a bang hiam? God's will for sinner. Hong hi nawn maw. Huan a God's will for born again Christian. Pathian deihlam piangthakte a ding a chi. Huaiziakin kha, hiai bang leh thu khen siam hong poimoh. Pathian in a will a deih tel, a deih pen kha, a subuching tu ding a Jesu hon sawl in chin. Pathian deihlam pen Jesu Khrist in hong subuching ta. Huai pen bang a chih zon suah hong ngai maw. Huai zoh chiang huai Pathian deihlam Jesu Khrist tungtawn a kisem suah pen mikhialte'n a muh ding uh, chia mikhialte deih, mikhialte'n a neih ding uh, a theih ding uh. Huai zoh chiang kha, huai Pathian deihlam Jesu Khrist a kisem suah pen, mi'n hon theih chiang a hong piangthak chiang un kha, a piangthaksate ding a Pathian deihlam bang hi nawn ding hiam, chih om tou lai ve. Huaiziak Pathian deihlam chia kha, chia lom tun dingin, nou bang hita leh lom tun a chia kitulh di chih ana hi khollou ve. Huai mah bangin a pianthakna toh kisai mah i gen chiangin leh kha, pianthakna chih chia thumal khat ahi a. Christian innkuan a piangthakna ding a chu pianthakna chih khong a thil lamdang hi nawnlou ve. A word, a thumal kha ki familiar lou mahmah ta maw. Hileh a taktak a bang a chih kithei khollou ve. Huaiziakin kha pianthakna chih chia kha, hichia, hotdamna chih dan a ngai zang suk in. A thu khen nenna pen kha ana kithei khalou. Maw, example dingin a hotdamna i chih bang leng hi thou. Hotdamna maw leh hotdamna hi mai. Hotdamna gen nuam suk leng hondampa bang gen e kha chih bang om thei maw. Mihing kha bang a, rup i chih la, image, bang a thil thum a kibawl hi a. Soul, spirit, body kinei ahi a maw. I hotdamna bang leh huai mah bang hi. Khalam hotdamna om a, huai kha bang a chih leh salvation of spirit, justification, theological power maw chia. Huai level i zoh chiangin kha, a next a salvation of life. A kha theological term a sanctification a chi khai. Huai zoh chiangin kha salvation of body. Hiai kha glorification. Hotdamna sawng thum om ahi. Huai a sawng thumte hiai pen hotdamna sawng khatna, hiai pen hotdamna sawng nihna, hiai pen hotdamna sawng thum. Kigelh lou chiang kha, a thugentu pen huai hon khen diudeu kei leh kha, a ngaikhiate hotdamna i chih mawk chiang kha, chia va lom di, koi hotdamna gen di. I Laisiangthou bang a leh, a thumal hotdamna, thumal tam a tam om maimah. Huaite kha a context zil a kha, Hiai pen khalam hotdamna gen ahi a, hiai pen salam hotdamna gen ahi a, hiai pen in kha Christian life hinkhua hotdamna thu gen ahi chih i theih kei leh kha, vek a kha confuse di. Jiribam lam te'n thei mahmah maw, kachar lak khong a, khichdi a ne bawl te kha, lim vilvel namtui chiuchiu na ne khit chiang chu, prrr, tua lam an khoh mai. A ziak chu thil tam mix lou maw. Huai ban a khalam thil bang leh i ki an bak dan kha, hichia hotdamna khong i gen, huai a bang hotdamna pen i gen chih chet kei leh, a ngaikhetute sung khoh bei di nai chu. Huaiziakin kha, tuni'n a hiai a hi, hichibang a thil poimoh khat om ahi. Tuni a i gen di leh kha hiai hi, kisikna. Kisikna. Thei sa na? Sapau a kha repentance chi maw. Kisikna. Kisikna bang leh khen poimoh eive. I theihsiamna dia maw. Ahihleh tuna, ngaihtuah him leh, na hinkhua, mimal hinkhua himhim a ngaihtuah lechin kha, kisikna kha chibang zah om den na ngaihtuah? Kisikna chibang zah om dingin na suangtuah kha ngei? Kisikna kha hichi'n a hon khel leng chi ka hi. A khatna, kisikna tuh, capital kon gelh suk dia. Kisikna is equal to poisakna. Hiai a kibang eive. Kisikna toh poisakna. Te chiang? Poi i sak chiang a chu a kikhel thil khat om chihna ahi chu. Poi kei i chi ngei leh chu a poi lou khen chihna ahi ve. Te chiang? Huaiziakin kha, hiai i theihsiamna dingin a, i Laisiangthou example kipiate tungtawn in a en leng chi hi a. I Laisiangthou ah mi lungtang a kisik kitamkham a omte bang leng kisik ahi ua. Poi a sa mahmah ua, ahihhangin ua a poisak pen uh kha bawl kik theilou ahi. Huaiziakin a kisikna a khatna leh i theihsiamna ding a i gen nop chu, kisikna toh poisakna kha a kibang ahi a. Poi i sak chiangin chu a poi lou petmah ahi chih thei leng uthuai sa hi. Ahihleh tua dingin a, example dingin a, hiai phe leng uthuai sa. Hebrute bung 12-na phe leh. Hebrute bung 12-na. Hebrute bung 12. Tang 16 akipan sim suk dia. Hebrute bung 12, tang 16 akipan in a sim suk dia, 17 tan. 16 akipan. Tang 15 pan kon sim suk mai diu, a context i theihsiamna dingin a. Pilvang takin en un, huchilou in zaw Pathian hehpihna ngah a zoulou kua hiam a om kha ding, khat khatna zung bang hiam hong sel a, nou hon hihbuah in, huai in mi tampi hihnit in a om ding uhi. Kingaihhat hiam, Esau banga Pathian zahlou mi hiam a hong om kha ding hi. Aman a ta masa hihna an khatvei nekin a khawng ta hi. Huai nungin vualzawlna gouluah a utin, khitui kekawmin phatuam ngai takin zong mahleh kisikna hun a muh louh ziakin paihin a om ta, chih na thei uhi. Hiai ahi, kisikna, poisakna toh kisai eive gen kha. Hiai a poisakna kichi khat example i mu a, Esau ahi. Zan zekin leh i gen kha maw, hiai toh kisai hi. Ahihleh hiai hi gouluah, hiai a tang 15-na ana gen pen kha a poimoh eive. Pilvang takin en un, huchilou in zaw Pathian hehpihna ngah a zoulou kua hiam na om kha ding uh. Pathian hehpihna ngah a zoulou kua hiam na om kha ding uh chi ve. Esau in kha tua hehpihna ana ngah a zoulou eive. Khitui kekawm a kap, e kekap. Pa aw, vualzawlna hon pia in, kei a ding a vualzawlna om nawnlou hiam, chi'n ana kap en khitui toh zong mahleh piak hilou eive. A ziak chu kikhel hita. Kikhel ta. Hiai a Esau in poi a sak ding dan lungsim ngaihtuah leh chin, a pa mai a khukdin zel a, kap ngoingoi a, khitui luang a, ana hihkhial mah ka hi. Maw. Thupha tawi kapkap leleng kha, vualzawlna kha, tamasa hihna piak hi nawnlou ve. Huaiziakin kisikna i chih chiangin kha, poisakna. A kikhelsa thil kisikpih. A kikhelsa thil poisakpih chi'n kha, bangmah hon tun kik lou ahi. Huaiziakin hiaite'n kha, hotdamna leh hon tun thah lou ahi. Kisikna ziak a hotdamna om hilou ahi chih theih di ahi. Kisikna in hotdamna hon tun hilou ahi. Hiai bang kisikna maw, poisakna in hon tun lou ahi. Etsakna in kuahiam khat in a zu a dawndawn a, a zu dawn pen kha kham dawndawn na i maimah chiang kha, min khou in a, "Hei, sanggam aw, huchi dawndawn tel kei ve, na sung hong na ding a, na ngoite'n hon thuak lou ding a, na gilpi hong kitam thei ding ahi, hih nawn ken," chi a khou khou hang ua leng. Dawn teitei, a tawp a, natna in hon bawh tak a kha. Kisik mahmah in khitui toh kap zen in Pathian kiang, "Toupa, ana hihkhial mah ka hi, dawn lou ding chiang a dawn mahmah ka hi, hehpihtakin a hiai natna hon damsak inla," chi a. Khitui toh poisakna toh Pathian kiang hon ngen, a hang a piak hilou. Huaiziakin hiai poisakna kichi pen kha, kisikna toh poisakna a kikim ei ve. A kibang ei ve. Hiai Esau in kha, hiai toh kisai i theihsiamna ding in a Genesis bung 25 phen kik ni le. Genesis bung 25-na. Genesis bung 25, tang 29 akipan a, 27 in sim suk dua le. Tang 29 akipan a, Esau leh Jakob pianna hong hi a, tang 27 apan sim suk ni le. Naupangte hong khanglian ua, Esau sabet siam, gamvak mi ahi a, gamvak mi ahi a, Jakob mimawl, puan in a teng mi ahi. Isak in a sakhi sa a nek zel ziakin Esau a it a, Rebeka in bel Jakob a it hi. Jakob in beh a huan a, Esau gamkuan a hong tung a, a tawl mahmah hi. Esau in Jakob kiangah, "Hehpih in na beh huan hon nesak in, ka bah mahmah hi," a chi hi. Huaiziakin ahi a min Edom a chi uh. Jakob in, "Na tamasa hihna hon leisak phot lechin," a chi hi. Esau in a, "Ngai in, si dek ka hi ngal a, hiai tamasa hihna kei a dingin bang a phatuam dia," a chi. Hiai mahmah va point kha. "Hiai tamasa hihna kei a dingin bang a phatuam dia?" Jakob in, "Tuin ka kiangah kichiam phot in." Lai. A kiangah a kichiam a, tamasa hihna Jakob kiangah a khawng maimah hi. Jakob in Esau tanghou leh a beu huan a pia a, aman ne in a dawn a, a thou a, a pai ta hi. Huchibangin Esau in a tamasa hihna a ngaineu a simmoh, chihna kibang ve. Tamasa hihna ana poimoh dan kha hiai ah muh theih a om a. Esau in a huchi tel lawmlawm a serious dia ana ngaihtuah lou ana hi dan ei ve. Thil ngaihzamna hiai ah kha Esau a dingin a a poi mahmah khat tuh ana ngaihzam kha lai zang ei ve thil kha. A ta hihna, amah pen tamasa ahihna, Esau piang masa, innkuan a dinga lametna masa, innkuan a dinga kinepna masa, innkuan a dinga thupina masa, innkuan a dinga kisaktheihpih tham ahih lam pen kha, tuni'n a tamasa hihna, aman a ana ngaineu, ana simmoh, ana thulak lou, ana ngaihzam kha lai zang. Huai pen kha, khelhna ahih lam kha ana phawk lou ve. Himahleh, huai hon phawk khiak toh kiton in kha, tamasa hihna chu theisa mai ve leh maw. Vualzawlna tang ding, ta hihna hi level, tamasa in bel pa gou tengteng a luah di chih kha amau leh ana thei ve chu. Huai hang a, huai a neu kha chih gilkial ziak a, huai tamasa a va zuak. Thei ziam e? Huai tamasa hihna ngaineu a om pen kha ama ding a kha khelhna thupi tak ana hi. Ahihleh hiai pen kha, tua hih khin ta, khawng khin ahih ziakin kha, tamasa hihna muh kik sawm in, vualzawlna kei a ding right ka nei ve leh, tamasa kei ve leh chi kiclaim thei nawnlou ei chu. Huaiziakin kha, khitui toh zong in a, poisa in a kap huthut mahleh kisikna in mun a nei kei chi mai. Huaiziak hichi dan a, thil paisa, thil kikhelsa, poisakpih a pen kha kisikna i chih kha, poisakna leh hi ahi, chih thei phot leng uthuai sa hi. Huai a, i pianthakna ding a kisik a kah ding chih pen huai, kisikna pen huai, huai pen kha, a bang concept a kinei a chih pen kha hong chiang deuh den chia awl a sim tou di maw. Ahihleh tuna hiai ahi. Esau bangin kha, nang leng, na hinkhua na ngaihtuah chiangin kha, koi hiam khat a thil ana hihkhial kha. Hichi lawmlawm dia thil pai dia gingta khollou lei maithei nei ve maw. Hichi tan hon tun dia leh ngaihtuah khollou. Hichi zah ta chan i chia tanna ding leh hi khol dia gingta khollou ni chu ne mai, hai, hichi mai he, hichi mai he, na chih khong bang leh serious pipi bang leh nam kha thei. Ahihhang a huai non theihsuah chiang a, a serious dan non theihsuah chiang a kha, a kikhel hita bawl kik theih leh hi nawn hetlou. Hichi a, a poi, a poi sak hih thoh mai. Huaite bang kisikna in kha, bangmah tun tuan lou ahi chih theih ding. Etsakna dingin a, kei nu kha, ka nu kha a dam lai in a, October kha, Friday in kha, Jiribam ah hong hoh a. Friday ni a kiak paikhia kha, Betkhal khua giak dia kisa kha, Kiginni a kha, Betkhal a giak lou in a, ka pi in kha, Chingmun ah hong paisuak tou in, Thohlehni chiang a tou sa gou di. Thohtanni, Thohtanni zaw bawn ni, Thohtan ai kha, tou sa gou di zaw, huai hong uap ding na chia. Ana chial tou. Huai ana chial tou kha, amah leh Betkhal a giak di lai pen kha, Chingmun paisuak tou in, huai a om. Pathianni hun zang, a Thohtanni zingkal a. Unau melmate'n a thau toh hong zial uh, khuang zial uh, hong kikap, ka nu huai hong si. Ahihleh hong si tak a kha, tua kua leh a poisa kha, a kisik kua leh. Ka pi ei ve. Ka pi. Oh, mai zen bang dan a chial kha ka hia, ana chial kha lou leng hoih dia, lawmlawm tel maw, kei ziak ahi chia kisi. Huai a poisakna pen, a kisik ziak a hotdam di hi tuan lou ei ve. Thei chiam hia? A misi leh kai kik thei leh hi nawnlou. Huchibang thil kha ana om ahi. Esau bangin leh huai a va hun lai in kha, huchituk a tamasa hihna ana serious khol nei a, chi leh maithei chu. Hilele, hon theihkhiak tak kha nak serious lou lim in chin, vualzawlna bang hon ta nei chu. Tamasa hihna hon ta nei. Ahihleh, huchibang a thil paisa poisakpihna. Thei chiam hia? Thil kibawl kik thei nawnlou ding thil poisakna ziak a kisikna pen in kha, hotdamna hon tun lou ahi chih chiangtak i theih masak poimoh sa kei. Huaiziakin kha kisikna i chih kha, om tou diudeu di ahi ve. Thei chiam hia? Hiai bang khatna dan ei koih ahi a. Hiai na, hiai nihna bang hita leh, hiai thumna bang leng om tou lai di chu. Huaiziak a kisik un la, kisik un la, tangthu a gingta un a chih khong kha, koi category a lut kha hia chih pen kha i theih ngai ve. Thei chiam maw? Huaiziakin tua a masa i sut pen kha, kisikna chih chu poisakna. A kikhelsa thil, hun paisa thil, ahihkeileh a phatuam nawnlou ding thil a poisakna pen kha, huai kisikna in kha vangam hon tun lou di. Huai kisikna kha hotdamna hon tun lou ahi chih i gen nopna hi zaw ve. Maw? Hiai kha a case khat a i gen ahi. A nihna ding in a Juda Iskariot toh kisai kha gen leng uthuai sa kei. Thei chiam hia? Juda Iskariot bang nak kisik lou ve maw. Jesu hon khe hon zuak chu. Hon zuak in chin, huai a zuak pen kha amah ngaihtuahna dan a kha, sihna tan tun di leh hi dia ngaihtuah lou hi chihna kilakna mai ve. Sihna tan hial va tun di lou. Hileh Pilat mai khong ding taktak chiang a chu, khawl di hiai pa innocent khat maw, bangmah khelhna neilou hi'n chin. Kei huchia ka hih kha tua. Huai tan tan tung di leh ka gingta lou pi. Pai ki, pai ni a sum teng bang va tawi kik in temple kiang a va pai. Siampute kiang, hiai midik sisan a ka mah ut kei, a sum la hon, tua va pe kik. Hichi kan a kisikna hoih om dia. Thei chiam hia? Sum toh kisai bang, leiba va den kik chihna toh kibang ei chu. Thei chiam, leiba chin leng. Huai a man pen kha, koih mai lou chin. A va lakna, a va zuaknate kia va pe kik in. Huai a ana sang ut lou ei chiang amah a temple a lou lut mai. Thei chiam hia? Huchitak a kisik, a lungtang toh kisik hi sam ei. Hiai tan hong tung, ahihhangin hotdam ahi hia leh? Hi tuan lou ve. A thilhih poi a sak ziak a, huai kisikna ziak a hotdam hi tuan lou ve chih theih ding. I theihsiamna dingin a Matthai bung 27na phen ni leh. Matthai bung 27na. Matthai bung 27, tang 3na pan sim suk leh. Huan Juda a mansak pan Jesu siamlou a tangsak uh chih a theih takin a kisik a. Chi ve leh. Dangka 30 siampuliante leh upate kiangah a hon tawi nawn hi. Midik sisan ka khot thil hihkhial, thil ka hihkhial hi, a chi a. Amau, huai kou a dingin bang a khawk dia, nang na loh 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 in, a chihsan uhi. Aman huai dangka mun siangthou a pailut a, a paimang a, paimangin a awklum ta hi. A mansakpa Juda Iskariot in kha Jesu siamlou a tangsak uh chi chu, siamlou a tang uh chu, si ding a thupuk ta uh chihna ahi chu. Huai si ding a thupuk tak un kha, e lawmlawm hiai tan tung den leh ka ngaihtuah lou hia, chi a, ahihna kisikna hia, a thumal kisikna hong kizang maw leh. Hiai kisikna pen kha poisakna ahi ve. Te chiang e? A nasep a thilhih pen poisa lou mahmah ahihhang a bawl kik thei hi nawnlou. Zuak lou kik di, chih thei thei nawnlou maw. Huaiziakin hiai bang kisikna ten hotdamna tun tuanlou ahi, chih thei ding. A poi, a hun paisa, thil paisa hi. Huaiziakin kha hiai a Juda Iskariot tungtang toh kisai a i et chiangin kha, khenkhatte'n a Juda Iskariot kha Jesu na betray lou hia, Jesu na zuak lou hileh, Pathian tangtawn thil gen tangtung lou dia hi. Pathian deihlam sem ahi, khawng chi zen peuh kha ve. Huan hi tuan. Ahi taktakin en leng kha, hiai Pathian in a tangtawn Jesu Khrist a sih ding toh kisai kha, sihna tungtawn a vualzohna Setan khut a hon la dia hi chih pen kha. Huai, zan lamin class a ka gen ta maw. Kaina in a Abel a thahna kilang e. Kaina pen kha Juda te genna hia, Israel genna hia, Abel pen Jesu Khrist genna hia. Huaiziak unau kal kithahna hi chu. Huaiziak a thattu ding leng kha unaute mah hi di. Ahihleh hiai a kithahna a Jesu Khrist pen ana mansaktu hiam, ana hon hihtu kha poimoh. Hileleng hiai a Jesu Khrist matsakna ding a Pathian in tangtawn a Juda ana ordain hi tuanlou ve, chih thei di. Laisiangthou in a, a mansak ding pa tung a gik hi, chi lel ve. Jesu Khrist a mansak ding pa tung a gik hi, pianglou hi zaw leh, ama ding a hoih di chia kha, a poi di dan kha, poi a sak ding dan thu huai mipa a hih khak leh, poi a sak ding thu. Hileleng, Juda in a chi tuanlou ve, Laisiangthou maw. Juda Iskariot in ana betray ding a, amah pen khovel a di example ahi dia, Pathian deihlam suk buchinna hi di chih hi thalou ve. Huaiziakin Juda leng Pathian a it a, Jesu Khrist Juda leng it a, a it ziak mah in a sap ahi ve amah nungzui di. Himahleh, amah lungsim put dan khan thu pua ana hi. Hiai matsak a om ding toh kisai hi, a hong tangtung theihna ding in a, Setan in a kua ana try masa hiam, chih en masa ngai ve. Juda a first target hilou ve. Thei chiang hia? Jesu Khrist mat a om theihna ding a, a vanzat ding a, Setan in a target masa chu Peter ahi ve. Na kithei hia? Juda ana hi masa lou in chin. A target masa Setan in kha en vengveng in chin. Jesu Khrist matsak di, a sih di, ahihleh huai ding a, a mansaktu di. Ken la man theilou kei chiang a nungzuite lak a, a kineh penpen ka zang masa di chi. Huai di a target masa pen kua leh, Juda hilou, Peter hi. Peter target masa hi ve. Bangchin di thei ai ta. Ha? Peter a target masak ahi chih bangchin thei a. Luka bung 22 en pen le. Luka bung 22. Bung 22 tang 31 a hichi'n a chi a maw. Luka bung 22 tang 31 a. Simeon, Simeon, ngai in, Setan in buhsep bang a hon sep theihna dingin noute hon ngen ahi ve. Setan in buhsep a hon sep, buhsep a hon sep a chih chu, buhsepna, buhhawina, i chi maw, ei lampa buhhawina i nei a. Huai buhhawina a sep a sep chu, amah control di, amah vanzat ding a, Setan in a nang hon sem ahi, Simon Peter aw, ngai in, Setan in buhsep a hon sep theihna dingin a, noute hon ngen ahi. Himahleh, na ginna a, a manlouhna dingin, kon thumsak hi, na kihei nawn chiangin nang na unaute hihkip in, a chi hi. Jesu Khrist in kha, hiai ahi, Peter Setan a target lai in kha, ana thumsak hi. Hiai ahi Setan target masak chu Peter ahi chih theih di. Huan a Matthai bung 16, tang 23na, Matthai, Matthai bung 16. Tang 23na maw. A context kha hiai ahi a. Mathai bung 16 tang 21 akipan sim suk lehang kha, Jesu'n a sihna ding toh kisai a genkholhna i mu dia. I theihsiam nen kon sim suk mai di ua, sau sim mahleh. Huai nungin Jerusalem a a pai ding dan, upate, siampu liante, laigelhmite apan thil tampi a thuak ding dan leh hihlup a om ding dan, ni thum ni a kaihthoh om ding dan Jesu'n nungzuite a theisak pan ta hi chu. A bul apan gen pah lou ve hia kha. Hilele, hun nanung lam ahih chiang kha, awl leh hon gen tou, hon gen tou a. Siampute khut thuak ding, laigelhmite khut thuak ding, dan siamte khut thuak ding. En huchia kha, tha om lai dingin, ni thum ni a thou nawn di chi hon gen tai chi. Huai phetin kha, tang 22na. Huai phetin Peter in amah a pi tuam a, Toupa, hi kei hen. Huaite na tungah tung kei hen, chi mawk ve. Toupa, huai hial zaw hi dah hen aw. Mikhialte'n bang dan hi na, nang bang a na sep khelh. Damloute hihdam china, misite kaithou china, society a na thil hoihtak hih china, bang a hon huatna ding uh, sihna tak ding bangmah hilou ei, hiai bang thil tun lou ding hi, chia Peter kha na pang dan ei ve. Huai na pang chiang kha Jesu'n bang a chi a, tang 23na, a kihei a, Peter kiangah, Satan, ka nungah pai in. Satan, get behind me, chi. Kei adin pukna na hi, Pathian thilte ngaihtuah louin, mihing thilte na ngaihtuah zaw hi, a chi hi. Ahihleh hiai ahi, Satan in kha, Peter kha naktakin ana bei ei ve, naktakin ana bei a. A ngaihtuahna na san Satan in a, ana thuzaw in a, Toupa, hiai bang thil tung kei hen, ana chi ei ve. Ahihleh Jesu'n bang a chi a, kinunghei a, Satan, hiai akipan paikhia in. A target masapen kha, Pathian in a tangtunna dia kha. Kuamah kha chia, eternity chih a tangtun akipan a, hiai mi pan a ana betray hen aw, hiai mi pan ana zuausan hen aw chia. Kuamah chia, seh tuam nei tha lou ve. Huai kha, Peter kha a first target ana hi zaw na ei ve. Thei zaw ya? Ahihleh bang chia huai Peter akipan a kha, Juda i tu hong tu kha hiam, chih pen kha i theih nawn ngai ve. Peter kha huchibang in a, thutak hon thei chiang a, ni khat kha, Jesu leh a dong voi maw. Min kei kua hon chi uh, chi kha dong hi ve leh. Huchia a dot a, huaite, huaite, huaite hon gen lai in a. Ahihleh nou kei kua hon chi ua, chia dot leh. Kua dong tu kha. Peter, Peter, "You are the Son of the living God." Pathian hing tapa na hi. Jesu'n bang a chi. Hiai chu sa leh sisan a hon piak hi kei, ka tunga, tunglam a ka Pa'n a hon theihsak ahi. Chi dai. Omdan tak chu Peter in ana mu chiang ei ve, thil ana mu chiang ei ve. Laisiangthou pansan ei maw. Huan a, a Laisiangthou mah khong ahi. Andrew bangin kha, Jesu ana mu in a, a sanggampa Peter sa, "Hey, sanggampa, hong pai di. We have found the Messiah. Messiah ka mu ta uh," chu, ana mu ta uh. Messiah ka mu ta uh. Huaiziakin kha, a lecture piak tengteng, a classroom tengteng a leng, a nungzui 12 teng kihel vek uh ve. Huchibangin kha Peter ana mu chiang a, Satan in a bei zoh vual lou in a lungsim ah Jesu Khrist kha ana om ta hi. Ahihleh, tua kha Juda tung hong tuk khakna pen kha bang ahia leh, Juda lungtang kuamah kitheilou, kuaman theilou veve. Huan a Peter lungtang leh kuaman theilou. Himahleh, lungtang ahihna dandan uh kha Jesu'n a vang kimai chu hon lak khe zel leh maw. Theisiam hia? Ahihleh tuna, Juda Iskariot lungtang taktak kha bang a, i theihsiamna ding in Johan bung 12 phen leh. Johan bung 12. Johan bung 12. Tang 6na. Hiai na sim suk uleh kha Bethany a Jesu thaunilhna toh kisai ei ve. Paikanan kuang lui a ni guk ni om lai in a, Jesu'n misi lak apan a kaihthoh Lazar omna khua Bethany a hong tung ahi chi. Huai Bethany khua thil tung ei ve. Huai a Mari hong pai in a, aman kha spikenardi maw. Spikenardi buk, thau namtui buk kha hon tawi in a, hon khen tam in a Jesu hon thau hong nilh ei ve. Huai hong thau nilh lai a Juda Iskariot in a kampau a zat kha hiai ve. Tang 5na sim leh. Hiai thau namtui bang dia makhai 300 a zuak a, mi gentheite kiang a pe zou lou uh hia, a chi hi. Jesu'n bang ana chi dawn gei a leh, amau lak a dia chu, a nungzuite lak a dia chu, a educated pen maw. Accountant bang len khat hi, cashier bang hi thei chiang a chu, a pil pen chi hi thei mai mai. Huai ma chi, ngasa khong bengbeng a lui dung a paite sang a bel ana siam zaw chi nai chu. Ahihleh huai a pilna tan in, as bang dia tha namtui ana hichi zenzen nei ua. Hiaite dangka zuak a, mi gentheite kiang hop di hoihlou maw. Nalh tak a na gen ei ve. Te sia ve? Nalh tak a na gen. Ahihleh huai a kim a kiang a tu dang, a dang 11 omte'n kha ngaihtuah chiang chu, gen dik mah leh sa di chu amah kha a pil ahih chiang a maw. Hileh Jesu'n a lungtang kha thei chiang a na gen kha bang ahia chih leh tang 6-na, mi gentheite awlmoh ziak a hiai thu gen ahi kei. Guta ahi. Dangka ip a kem a, a sung a a koih a lak zel ziak ahi zaw hi. A sung a a koih a lak zel ziak ahi zaw hi. A sung a a koihte kha la zel, la zel dan ana hi. Ahihleh chu hiai Jesu'n kha a lungtang kuamah na theilou leh Jesu'n mu pai lou leh chu lungtang thei chu maw. Hiai pa guta hi, ana chi lel mai. Ahihleh huai a a lungsim a put dan tak chu Jesu Khrist in a nungzui dia a sap lai a kha, hiai mipa kha dangka sum deihtakna toh ana khosa khin chihna hi chu. A sum pen a buaihuai hilou in chin, huai a, a love of money a chi a, lusum tang a deih luatna pen kha a nungzui ahih mahleh nei khin ahi chihna kilang ei ve. Huai guta ahihdan maw, sum la khen zeuhzeuh zel ahi chihna hi ve. Huaiziakin kha, hiai a na ngaih i muh theih tuh bang ahia chih leh, amah kha mi gentheite awlmoh kei a, guta ahi zaw, a chih pen kha, a lungsim dinmun tak chiat kha Jesu'n hon gen khiak gei hi lel ei ve maw. Ahihleh, tun ngaihtuah va leh. Johan bung 13-na pai ta uh. Bung 13-na, tang 1 a sim suk leng chin a chi a. Paikan ankuang lui kipat ma in, chi ve. A paikan ankuang lui kipat hiai kha, tua, huai a, Egypt gam a kipat hong, Aigupta gam a hong pawt khiak dek lai ua, huai nitak a ana nek uh. Te sia ve? Paikan ankuang. Huai pen theih gige na ding a lop zel uh, huai pen kha tua a tung dek hi tai ve. Te sia maw? Huai pen a tun ma in a Jesu'n hiai khovel a nutsiat a, Pa kiang a pai hun hong tung ta chih a thei a, khovel a a itte a tawp pha in a it hi chi. Khovel a itte a chih chu a nungzui 12-te a it dan kibang vek. Chance a piak dan kibang vek. A deihsak dan kibang vek a it ahi. Deihsak vek ahi chih a gen nai ve. Himahleh hiai ahi. Juda Iskariot lungtang khat hiai hong om nawn khat bang ahia chih leh, tang 2-na, huan nitak an a nek lai in, Diabol in Simon tapa Juda Iskariot lutang ah Jesu zuausan a matsak lungsim a koihsak khit nungin. A omdan tak chu, hiai a tang 12-na a, bung 12-na a, Jesu'n a lungtang diktak kha hon phulak hi chu. A huai a kha, tua, paikan ankuang luina pen kha, a nihna nunglam hita, kei kha, hiai akipan a pai khe ta ding in, tunglam ah ka Pa kiang pai kik di ka hita, chih kha hon gen toutou chiang a kha, Juda lungkiakna hong kipan pan hi ta ve leh. Amah ngaihtuahna dan a tu, hiai Rom sorkar hon khenkhe ding a, Rom sorkar thuneihna apan hon suaktasak ding, Israel hon tungding ding a, ei lawi kha, amah ding a cabinet minister khong kihi dia hi. Mipite hong pai a, kumpi a bawl ding huai sang a va khit bang a leh maw. Mipite hong pai a kumpi a bawl suak huai chu by force a kha. Huai khong bang a leh, Jesu'n kha, utlou in chin, ana tai hiai chu. Ahihleh huai bang a ngaihtuahna kha, Juda Iskariot bang chibang ngaihtuah hi diam. Chibang a leh heutupa hi. Hiai bang kan a chance hoih om diam. Mipi hi chu tuk ka deih a. Mipi hi chu tuk ka support a. Amah leng involve ngailou. Min amah a laltutphah lukhu bang va khoih nek zen a. Utlou chibang chi dan. Huai akipan a curiosity khat om hi ding in ta. Hong kipai tou. Huai kha a dang ka deihtakna toh hong om in. Huai a salam thil a phattuamna ding, kei dinmun phattuam ding chih huai salam thil kha a lungsim na luah a dim in, a khalam thilte, Jesu sinsaknate bang ana man kha dek lou ana hi dan ahi chu. Huchiin a, hon gen kolhkolh chiangin kha, ana patau de de. Kum 3 leh kim sung vengveng kizui, kizui a. Bangmah lou tak om lou chia si di mai maw. Huai siampute khut a si a, van a pai tou di chi. Bang a lou tak di. Hiai pa zuih lai hoih di hia, ahihkeileh paisan hoih di hia. Chi kha ngaihtuah nai te. Hiai Jesu kha zuih lai hoih dia, ahihkeileh tawpsan hoih dia. Chia betray na di lungsim, aman ana bawl khin. Huai a lungsim bawl khit pen kha, Satan in advantage a la. Te sia? In huai advantage a la in, a lungtang a hiai ana guang tai ve leh. Bang a phattuamna, nang huai Jesu na zuih zuih bang a den chan sihsan din chin, noute na, You wasted your time. Maw, na hun teng na subei, na hun teng na pammaihsak lel maimai. Hiai sangin a business khat hi lechin na lohching zaw di lou. Hey, mihai Juda, bang chia, Setan na lungsim a gen gen lel mai thei. A huchih takin kha, aman kha, huchia i leh, a thawna paisan sangin a, tangka 30 khong kizuak suk lel mai lou maw. A deih tam lou ve maw le. Kum 3 leh kim sung, kum 3 sung bang a val a kim pen zaw a kim hita leh maw. Kum 3 bang kizui sa mai chiangin kha, kum 1 dangka 1000 dan i sa bena, dangka 3 na, kizuak suk lel. A poimoh nam sa mai, chu, ko, a suak ke. Chia, a lungsim ana kimin dimdem. Thei siam hia? A ngaihtuahna dan a thil hong pai nawn lou ahi chu. Jesu a sihna di khong, a tawpna di khong gen tak chia kha. A huchih takin kha, hong patau tai. Huchiin huai lungsim hon nei tai ve. A huchih leh kha, Jesu'n kha na, huai pen kha, phalsak. I chi diam maw, a lungsim a ngaihtuahnate, huchibang a lungsim betray chi ni, a zuausanna ding pen kha. Zuausan i chih chiang i theih di khat chu hi. Huai a zuausan pen zuau hilou in chin. Thei siam hia? A zuausan pen zuau hilou in chin. Aman kha, huai pen zuau dan a ngaihtuah zuausan. Chin hai chin. Thei siam maw? Ahihleh hiai tang bung 13na, tang 26na, hon phen leh, hon sim leh. Jesu'n tanghou them ka diah a, ka piakpa ahi ding, chi'n a dawng hi maw. Ahihleh hiai kha, hon zuausan di pen kua na hia, kua ka hi uh hiam chia, nungzuite kidong sausau veve ve. Ahihleh Jesu'n kha, tanghou ka diahna penpen ahi di aw chi. Huai tanghou a diah a kha, a diah khin in hi. Huchiin tanghou a them a diah nungin, Juda Iskariot tapa Juda kiangah a pia hi. Hiai tanghou a pia. Huai khit phet a bang a thil tung i chih leh, tanghou them a piak nungin Setan a sungah a lut ta hi. Omdan tak chu, huchiin Jesu'n a kiangah, na hih ding hih meng in, a chi. Na hih ding na chih, na plan hih meng in chi. Jesu'n permission pe tai ve leh. Setan in kha ana velvel, ana velvel in, huchiin a, hiai pen a right person di hi ei. Hiai pen zat di hi ei. A sum deihtakna pen zatsak di hi ei. A lungkiakna, a lung, bang a, a tupdan a thil a pailouhna, a lungkiakna, a disappointment i chi hiam a. Huaite hi zat a, hoihtak a hi. Hiai pa di ana hi dan ei chi hon man khia. Huchiin zat takin hi. Jesu leh permission pian. Okay. Na hih nopnop hi uh. Chi'n a phalna pia ve. Huai phalna piak khit pen in a, Setan kha a sung a lut ngal in a, huchiin a hong kipan ta. Ahihleh hiai story pen kha i et chiangin hi. Juda in a, huai a hih fuh bal kisa di ve, huai akipan a pawt khe pah ngal ahi chi ve. I sim suk leh kha, huai pawt khe in chin a dohkan kiang a tute'n kha bangmah thu leh la theilou uh. A ngaihtuahna ua kha, he, Jesu'n kha, sang kidaih lou a, a lei dia sawl hinteh khong chi uh maw. A khente'n a, huai sang va lei dingin mizongte kiang a piak ding, a hou, a sawl khia hi diam chi khong ngaihtuahna uh, ngaihtuahna uh ve. Himahleh, aman kha, a lungsim a kha, bangteng hileh, kum 3 ka hun, hon su se bei sam bei ven kel leh, a deih deih hi ven, huai, siampute kiang a dangka 30 khong ka va khong dia, hi mai, kibei hi mai ni. Chia zuausan ahi ve. Ahihleh aman kha, huai a, a zuausanna pen a, cross a kilhlum dia leh a zuausan leh hi tuan lou ve. Thei siam hia? Amah personal benefit om nawnlou dia a muh ziak a kha, kitawpsan. Hi thou leh leh ve lungzui nihna. Huaiziakin kha, a case hong pai tou, hong pai tou, hong pai tou a, sihna di tan a thupuk hong hih takin chu, hong kisik pet mai ve leh. Ahihleh a kisikna, kisikna diklou ahi kua'n a chi thei dia leh. Juda kisikna lungtang taktak hilou ahi kua'n a chi thei dia. Lungtang taktak ahi, a lungsim kitam kha mai ve. Hileh i theih dia chu. Huai a a sap ni a kipan a, a dohkan a a nekna nanung tan a leh a lungsim kikhek nailou. Amah ding a chance huai kibei ta hi ve. Amah ding a huai chance bei ta. Thei siam hia? In huai nung in a kisik in a khitui toh ana sep kap in a. Himahleh, kisikna omlou. Hiai kha, a kisikna kha, poisakna ana hi. A kikhel ta. Poisa. Huai a chance neih pen kha, ana zat diklouh khak pen kha, poisakna toh hun zang leh leh, bangmah chance om thei nawnlou. Huaiziak kisikna i chih a khatna chu poisakna gen maw. Juda kisikna in leh hotdamna tun tuan kei a. Esau kisikna leh hotdamna tun tuan lou. Huaiziak huai bangbang kisikna na neih leh nang a leh hotdamna hi tuan lou ding chihna i thei. Ahihleh tuin a, hiai hi. Juda Iskariot pen kha, huchidan in a hinkhua hon zang kha a. Cross a kilhlup di mawngmawng a piak a zuak leh hilou ahi. Amah adinga phattuamna om nawnlou di, lametna tunglou, kumpi di sak a, sorkar hon khen hi amah Israel hon tung ding ding a, ei lawi bang hiam phattuamna di sak leh hi kha tuanlou chia. Hiai tantan va zuih leh bang phattuam a. A thawna kikhel sangin a, dangka 30 khawng a chia khua, a chia, light taka chia a hih khiak thei. Himahleh huai pen kha, Setan in ana van zat. Ana zat, ana hih dan hi. Huaiziakin kha, hiai hi, a tawp in hi, theih tawp suah in a kisik in a, poisa mahmah in a om mahleh, hotdamna tun nawnlou ahi, chih theih di. Huaiziakin a, Juda Iskariot in kha, ana sep pen kha, Pathian plan a a sep hilou in chin. Pathian in Juda a hih di chih pen bel ana thei khol lei ve. A knowledge a thei khol lei. Hilele, Pathian in a sawl hi lai zang lou ve. Just he loved the money, hilele chu. Huai sum a deih tak luatna pen kha, Setan van zat a hong lut kha chih thu hilele ve. Mi vang ta hi ve. Maw. Huan a, hiai poisakna i chih pen kha, mihing a lam a example a i et te, hiai tegel ahi a. Huan a, poisakna kichi pen khat om lai. Genesis, pen le. Genesis bung 6. Genesis bung 6 tang 6-na. Genesis bung 6 tang 6-na. Leitung a mi a bawl ziakin Toupa a kisik a, lunggimna'n a neih lou hi. Hiai leh, a word thumal kisikna khat hong om ve le maw. Kisik petmah chu Pathian in mihing a bawl a, huai a mihing bawl ziak kisik rigot hilou in, a mihing bawlte kha khelhna lut a, khelhna nasatak a khelhna hong om chiang a kha, a lunggimna, a lunggimna, lungnatna ana nei. Hiai a thumal kisikna chih ana zang chitchiat a, hoih mahmah. Hiai a thumal tak chu poisakna hi ve. Oh, poi na mai zen in, oh, mi na na khial khial uh maw. Setan in a ut dandan a hon chi lei ve le maw. Setan a ut dandan a hon khoi a hon thunei khum ei ve le maw. Poi na lawmlawm a chi ei ve. Hilele, a mihing bawlte ka bawl kik thak kei di, ka bawl kik thak, ka cancel thak di chih thei hi mawk lou chu. A kikhel sa thil khat ei chu maw. Huaiziakin kha, kisikna i chih kha, meaning i chih hiam a, hilhchet dan tuamtuam leh a kawk tuamtuam ana nei ana hi dan hi chih kha i Laisiangthou i mu di hi. A khatna hiai ahi. Kisikna tuh poisakna hi. Hiai toh kisai a kha Esau i en a, Juda i en a, Juda Iskariot. Juda Iskariot en a, huan a Pathian. Pathian a mi a hihkhelh ziak a kisik chihna hilou ahi. Khelhna ziak a kisik hilou ahi. Pathian kha. Hilele huai a mihing a siamte kha Setan khut a ut dandan a khoih ziak a kha poisa chih thu hilele ve. Ka chi ve? Huaiziak poisakna i chih kha, hiaite ziak a, hiai mihingte poisak ziak a, i kha hotdam di chihna hi tuanlou ahi. A khatna hi di. A nihna, hiai poisakna, kisikna i chih pen kha, bang hi nawn di hiam, bang lam kawk kha hi di leh hiai kisikna i chih kha. I Laisiangthou ah, hiai ahi, kisikna. Hiai na kawk kha kiheina. Kiheina chih in kon koih dia. Omdan tak tuh kiheina i chih kha, a hoihlou lam leh kihei thei, a hoih lam leh kihei thei. Thei chiang a? I chih kihei tuahna ahi. Kisikna i chih kisik, kihei tuah chihna hi lel chu. Ahihleh, hiai a Old Testament hun lai a kisikna thumal hong kizang kha, Thukhun Lui hun a omte kha, a focus taktak kha Israel ahi. Chih i mangngilh lou di. Israel kha a focus hi deuh ei ve. I Laisiangthou pumpi Genesis bung 12 a kipan a kha tawp tan a kha Israel focus ei ve tangpi a kha. Ahihleh huai a kisik ding chih thumal mahleh Old Testament tam ve pen a kizang mahleh. Ahi huai kisikna te'n bang kawk hiam chih theih masak ngai. Ahihleh huai theih masakna dingin a Israelte kha Pathian in bang a chi a. Abraham a kipan a hon sapkhiak ei ve leh maw. Milim bia a kipan a hon sapkhiak in, huai kha Pathian amah kei pen Pathian dik ka hi chih a chiang tak a thil lamdang pipi tungtawn bang. Huan a nasep thupi taktak tungtawn a hong kilak a. Kei pen kha nou a ding a theihpihtu ka hi, hong kichi masa ei ve. Maw, a background kha en phot ni. Deuteronomy bung 30. Deuteronomy bung 30, tang 15-na, na chin na chi a. Bung 30, bung 30. Deuteronomy bung 30, tang 15-na maw. Chin na chi a. Tuin na ma uah hinna leh hoih, sihna leh hoihlou ka koih hi. Hinna leh hamsiatna maw. Blessing and curse. Hinna leh hamsiatna na ma uah ka koih ahi. Lei leh van sam in a tun na ma uah hiai ka koih ahi, chi. Bangziak a i chih leh, Pathian in a thil tampi tungtawn a ana gen ahi. Hiai theihsiamna ding in a Deuteronomy mah bung 4 na pai suk leh. Leh kik zek ni, Deuteronomy. Deuteronomy bung 4, bung 4, tang 33 apan sim suk ni aw. Bung 4 tang 33 apan ana. Na zak bang un, mei apan Pathian aw min a za ngei mawngmawng in a hing uhia? Namdang lak apan khemna, chiamtehna, thillamdang, kidouna, khut hat tak, banzak, thil mulkimhuai a, Toupa na Pathian un na mitmuh ua Aigupta gam a a hih tengteng bang a nampi khe ngam Pathian a om ngei a hia? Pathian in a gen nop pen chu, nou Israel mite aw, ka hon tel na hi ua. Vanzat ding a ka hon tel ahi a. Nam thupi lak akipan a lamdang thil toh, miracle, wonder, sign toh kha, ka hon sapkhiakte na hi ua. Pathian in huchibang bang in a minam dangte a khoih ngei hia? Minam dangte a sam ngei hia? Midang namdang toh na kibatna uh om hia? Chi a a chouna dan a gen ahi. A chou ka chih chu maw. Hiai hi, hichibang na Pathian deihsakna tang a hon sapkhiakte na hi kei uh maw, a chihna ahi ve. Huaiziakin a, i Laisiangthou in a, Isai bung 43-na, i chihna chi a, "You are my witness," maw. Ka theihpihtu na hi ua chi. Isai bung 43, tang 10-na, Isai bung 43, tang 10-na hichi'n a chi a. Mi thei a, mi upa, amah ka hi chih na theihna ding un, noute ka palaite na hi uh. Ka tel, ka sikha leng, Toupa'n a chi. Ka om ma in Pathian bawl a om kei a, ka om nung in leng a om sam kei ding. Ka palai. Noute ka palai, ka chih chu theihpihtu, you are my witness. Ka theihpihtu. Pathian in a Israel a tel a. Hiai Israel tungtawn in a thil lamdang pipi in a a langkhia a. Tunglam in nuailam in taleh thil lamdang a lang a, a langsak a. Huan a amau tungtawn in Pathian Laisiangthou hon pia a. Zawlnei a pia a. Temple a pia a. Thil thupi tak ahi a. Hiai hi Pathian in a amau a telna ahi a. Huaiziakin kha, a thukhun bang ahia chih leh, ka thu na zuih ua leh vualzawl na hi ding ua, ka thu na zuih kei ua leh hamsiat na hi ding uh, chih kha a gen ahi ve. Mahleh. Ahihleh hiai ahi, i gen nop pen chu Israel ten kha Pathian thu a zuih ua leh vualzawl om ding uh. A zuih kei uleh hamsiat ding uh. Hamsiat dong ding uh chihna ahi ve. Hiai a Pathian in a mai a a koih chu bang ahia leh, hamsiatna leh vualzawlna a koih ahi. Huaiziakin a, hiai hi a nampi, hiai individual hilou, mimal chih hilou phot a. A nampi ahi, a genna ahi. Huaiziakin thukhun lui a, kisikna i chih hiam a, kiheina, na Pathian lam kihei un, na Pathian lam na kiheisan uh chih khong maw, kiheisan uh, kihei un chih khong, kik un, Toupa lam a kik un chih khong tampi om ahi ve. Ahihleh a word taktak chu kisikna pen kha tam bang leh kizang vak khollou in chin hi leh. Kiheina maw, Pathian lam nga kik un chih khong. Hong kik un, return, return to God, to return chih khong maw, tampi a kizang ahi ve. Huaiziakin kha, hiai hi nampi kiheina, hiai kiheina pen kha, chi nih in khel leng uthuai sa ve. Nampi kiheina maw. Hiai a kha, kiheina pen kha Israel te ading kha. A mai a kha, vualzawlna leh hamsiatna a koih ahih ziakin kha, hiai a nam pumpi a, nampi a Pathian a kiheisan uleh maw. Kiheisan. Pathian a kiheisan ngeingei uleh bang tuak ding, hamsiatna tuak ding uh. Huai akipan a hong kihei kik uleh, vualzawl a om zel ding. Chi ve. Huaiziakin a, thukhun lui a, kisik un chih khong leh, kihei un, Pathian lam hong kik un a chihte kha, khalam toh kisai kha lou hi. Temporary blessing leh temporary curse maw, hamsiatna hi. Huaiziak, ka hon tel mipi mai a, khelhna nei ziak ua, ka hon sawi ek ek din damdangte muh a zum lou maw. A chihna toh kibang e. Midangte'n hon muh chiang, ka thu mang leu chin, vualzawl lam chiang mipite'n hon mu di un chin, pahtawi di uh ahi chi. Ahihleh hiai ahi, nam pumpi kikhekna, nam pumpi kiheina pen kha. A hoih lam a kiheina leh om a, a hoihlou lam a leh kiheina a om ahi. Chi chiam maw. Ahihleh hiai ahi, kisikna i chihte kha, a nam pumpi a kihei noinoina te kha. Vangam toh kisai kha lou, eternal toh kisai kha lou hiaite kha. Nasep a focus kha kihei. Etsakna dingin a Number bung 32-na, pen leh. Numbers, Leviticus, Numbers, bung 32, tang 15-na. Toupa zui lou a na om himhim uleh, aman amaute gamdai a a omsak nawn ding hi. Hiai mi tengteng na hihmang mai kei ding uh, a chi. Toupa zui lou a na om himhim uleh, Pathian lam na kiheisan uleh, a chihna ahi. Pathian lam na kiheisan, if you turn away from God, turn away from God, Pathian lam na kiheisan uleh. Huaiziakin Jeremiah khong pai mu kha, lungsim kisik a, maw, a khelhnate tawpsan a, kei lam a hong kihei uleh, ka ngaidam ding a, a gam uh ka damsak ding. Khalam toh kisai hilou. Ka thu a mang lou chiang un a hamsiatna tuak ua melmate khut ah a koih ua maw. Huai melmate khut a kipan in a hong kik nawn theihna ding un a sawina naktak a hon tuak ua, huchiin a hong kihei ua, huai kha a ngaihdam di chih chu, huai khelhna tengteng uh, chih ni huai, a hamsiatna tengteng lakhia, vualzawlna a piak nawn ding genna hi. Huaiziakin Israelte khangthu et leh kha, hiai hi Pathian a om a. Hiai akipan a, a kihei mangsan uleh, maw. Hiai akipan a hong kihei mangsan chiang un a, Pathian in a melmate khut ah a pia ua. Hiai melmate'n naktakin hon gawt ua, melmate'n hon soisa ua, sikha uh dan hon zang ua. Huai hon zat chiang un a hong kikou un a, hong mau un a, ngaihdam hon ngen un a, nam pumpi hong kisik in, Toupa hon ngaidam in aw, chi'n a kisik ua, Pathian lam hong kihei a. Pathian in ana ngaidam zel chiang vualzawlna pia. Hiai kha hichia kihei tuahtuah, hiai kal kipei tuahtuah ahi ve ua. Hiai ahi, khalam toh kisai hi khalou. Vualzawlna, salam vualzawlna toh kisai hi lel eive. Oh, huaiziakin, kisikna i chih kha, thil hoihlou a i hih a, i kisikna, i kiheisan a, zu dawnte'n zu dawn lou ding, gutate'n gu nawn lou ding, laithai kapte'n kap nawn lou ding, chia huai thil hoihlou i muhte kha, i kiheisan na pen kha, leitung a i vualzawlna di, i hoihna di, ana hi ve Pathian vualzawlna tang di. I khalam toh kisai kha zenzen lou ve hiaite kha. Nam pumpi kikhekna. Huaiziakin Old Testament na kha, amau kha dan nuai a om un chin. Dan nuai a om un, hiai kha vualzawlna om ding, ka thu na zuih leh vualzawlna, na zuih kei leh hamsiat leh chih pen kha. Hiai Pathian in a hamsiatna om kei un la vualzawlna om un chih a deihna ziak a. Na hihkhelhna pen kisik un chih hon gen gen, hon gen gen chih. Huai kisikna word a thumal zat kha, hong kihei un a chihna ahi ve zel a. Hoihlou, nasep hoihlou akipan a hong kihei khia un a chihna ahi ve. Omdan tak chu amau kha, Aigupta akipan hon pi khia kha, Aigupta te chih kha milim bete ve uai. Huaiziakin a, hong pai khia un leh milim hon be toutou chu ahihleh, milim biakna akipan hong kihei khia un a chihna ahi ve. Kisik un a chih chiang, milim hon be kei un la, Pathian mihing hon bia un la. Huai Pathian hing biakna akipan a hong tai khia, hong kiheisan chiang, mihing, milim hon be nawn. Huai akipan a hong kihei un chihna pen hiai kal kihei tuahtuah pen kha, kisikna thumal a kizang ahi ve thukhun lui a. Huaiziakin hiai temporary a kha thil kikhek tuahtuah, lungsim kikhek tuahtuah, focus kikhek tuah in, hiai nasep a hoih akipan a hoihlou, a hoih akipan a hoihlou, a hoihlou akipan a hoih kikhen tuahna in kha, khalam ah impact neilou hi ve. Hiaite kha, hamsiatna chihte kha, namdangte khut ah piak a om uh. Namdangte'n khoi, tangtawn tatna, tangtawn gawtna toh kisai khalou. Hiai a hotkhiakna, a ngaihdamna a piakte uh bang leh, tangtawn ngaihdamna toh kisai khalou ve. Hiai a nasep hoihlou apan hong tawp chiang a chu, Pathian ngaidam a, vualzawlna mah pe nawn ei chu thou a. Judges te hun khong, vaihawmte hun khong mah kha, kum 44 khong, Philistine te khut khong pe suk zial maw. Huai a hong gawtang om chang kisik un chin hong kap uh, hong kap uh, ngaihdam hon ngen uh. A neih khial mah ka hi uh chi. A ziak chu a principle thei lou ve ve. Ka thu na chu leh. Vualzawl leh. Huai hon theih khiak chiang ua kha, hong kihei un, Pathian mah hon sap chiang ua kha, hong kisik uh. Maw, in Pathian kha hon, a melma pan a hon khia, in Deborah pansan bang, Samson chihte bang, maw. A tuamtuam a kha, hon khia in huai chiang kha, hoih a tak hang om zel in. Hilele huai nuam hon sak chiang ua kha, hon hih zel uh, te chiang a. Huai chiang Pathian kha melmate khut a pe nawn zel, Philistine te khut bang, Edom te khut bang, Moab te khut bang a, huai chiang. Pia in, huai kha, taksa lam thu toh kisai ngen ve. Huai gawtnate eternal punishment hilou. Te chiang maw. Huai chiang kisikna hong kihei un, kihei un a chih pen kha. Vangam lutna di ana hilou ve. Huai chiang Old Testament a kisikna i chihte kha, kiheina chihna leh ve. Maw. Ahihleh tua kha nam pumpi kiheina hi a, huan a khat om nawn chu nam pumpi kia hilou in a, mimal kiheina. Mimal kiheina chi lou mai ve, a nihna ding sap ta leng maw. Mimal kiheina kha Ezekiel a sim leng oi di ka chi. Ezekiel bung 18-na, ei kha, ba khat dia. Ezekiel bung 18-na, hon phen un lan. Hiai ahi, mimal mal toh kiheina, mimal kiheina, mimal kisikna. Hiai i muh theih a om a. A bung pumpi kha mimal kiheina hi ve. Hiai i sim suk di ua. Tang 1 apan kon sim suk aw, i theihsiamna dingin a. Toupa thu ka kiangah hong tung nawn hi. Israel gam tungtang ah hiai paunak a zat uh bang chihna ahia? Pate'n grep thuk a ne ua, a tate un ha a za uhi chi. A hin a ka hin lai teng Israel ah hiai paunak zat nawn chihna, chih na nei kei ding uh, chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Ngaiin, hinna tengteng kei a vek ahi. Pa hinna leng kei a, Pa hinna kei a ahih bangin, Tapa hinna leng kei a ahi. Kha khial peuhmah a si ding hi. Himahleh, mi diktat a siangthou dik ahi a, mun sangte ne lou a, Israel inkote milim lam nga lou, sam lou a, numei kizen lou leng ngaih lou a, naih lou a, kuamah tunga thil hihkhial lou a, leiba mi thil khamna koih pe nawn lou zaw a, kuamah hiamgam a lok lou a, gilkial kianga nek ding pia a, vuaktang puan silhsak a, a pung delh dinga lei tawisak lou a, a sumpung leng la sam lou a, thil gilou hih dia a khut kidek a, mi leh mi kikal a diktak a vaihawmsak a, ka dan bawlte zui a, diktak a hih a, ka vaihawmte a zuih leh mi diktat ahi a, a hing ngei ding chih Toupa Pathian thu pawt ahi. Hiai a hamsiatna tampi ana gen omte lak ah kha, hamsiatna tuah nop kei uleh hiai dan hih leu chin hing ding ahi a chihna ahi ve. Huaiziakin a, ka thu zui chu a hing ding a, ka thu zui lou chu a si ding ahi. Hiai a mimal khat in a Pathian thu ana zui a, Pathian thu ana zak a, ana hih leh bel hing di chihna ahi ve. Tua esan dingin a, i Laisiangthou a i muh khat, hiai Hosea toh kisai bang a maw, Hosea hia, Habakuk hi zaw hia, "The just shall live by faith," a chi maw leh. Midik chu ginna in a hing di a chih kha. A context kha i et leh, midik ginna in a hing di a chih pen kha. Huai Babulon khosung a om lai ua, melmate'n a ut dandan a khoih lou, milim biak a om lai. Kuahiam khat in a milim be lou a, Pathian hing bia a, Pathian mah ana len tinten ana om uleh bel tua pen a ginna thu toh a hing ding ahi chih a thugenna ahi ve, a context kha. Huaiziakin kha, hiai a mimal kiheina bang leng, mimal kiheina i chih bang leng kha, khalam thil toh kisai ana hi pah lou ve. Hileleng huai hun lai a, khalam a mi bangzah a hotdam hi di uh hiam chih bel en kithei lou in, ahihhang a, a possibility bel om ei ve, a hihtheihna ding bel om ei ve. A ziak chu, thukhun lui hun a, thukhun lui kigelh nailou. Thei siam hia? Thukhun lui hun a Bible om nailou ve chu. A huai thukhun lui hun a, amau zawlneite hun lai in a, Pathian thu awi, Pathian thu zui i chihte kha, zawlneite thu mang, zawlneite thu lak, zawlneite thu la, zawlneite dot pen a nei, zawlneite toh kithuah, zawlneite Pathian zat ahih chiang a, amaute zat, amau chih dandan ana paite kha Pathian thu awi kichi. Pathian thu zui maw. Thukhun lui concept pen a Pathian thu zui chih bang hita leng kha, a Pathian thu sim a zui ding hilou in chin. Huai zawlnei khat in hon gen pen i zuih leh kha Pathian thu zui hi mai. Huaiziakin kha, zawlneite thugen leng khalam, salam kia chihna hilou in, khalam a hotdam li a si bang lou di, ana hoih sem a, ana ginom mahmahte a hotdam bang lou kha di ve. Hilele, huai a tangpi a Old Testament a focus Israel ahih ziak kha, amah kha, khalam thil hi masa lou in a, salam thil kisikna gen ana hi ve. Huaiziakin kha, hiaite kha, hoihtakin a en vengveng leng kha, nam pumpi kisikna, huan a mimal kisikna i chihte kha, mimal kiheina i chihte kha, hiai muh theih om ahi ve. Ahihleh tun a ei context a en leng kha, ei kisikna i chihte leh, hiai a pianthakna ding a, hotdamna ding a kisikna i gen a thumal i zatte maw kisikna. Hiaite leh koi ahi kha dia leh? Hiai a kiheina ahi kha diam, ahihkeileh poisakna ahi kha diam? Poisakna maimai a kisikna in kha hotdamna tun kei ding a. Hiai a, a hoihlou a kipan a hoih kikhek, a hoih a kipan hoihlou a kikhek, kikhek tuahna maw, kihei tuahna in leng khalam a hotdamna hon tun lou ding. Ahihleh chu, tua kisikna gen dia hita leng kha, bang kisikna poimoh kha lai dia leh? Hiai kisikna in a khatna, poisakna in i hia maw. A nihna, kisikna kha kiheina in a, kiheina in a i en a. Ahihleh a thumna ding in a bang hi dia leh? Kisikna, hinna neihna ding a kisikna. Hinna neihna ding a kisikna. Hiai kisikna kha Peter in leh zang mahmah. Huan a Baptispa Johan in leh hon zang tou lai. Kisikna. Baptispa Johan hon zat toh, Jesu zat toh, Peter nungzuite zat kha, a concept kha kibang lai ve. Hiai a i theihsiam di. Huaiziak hiai pen kha a detail in a subject khat in ka la ut a maw. Tun kha hiai kisikna i chih chiang a lompi khat a chia, kisik un i chih chiang a bang pen gen a. Huai a poisakna thu pen, poi i va sak luat ziak a, ka poi i sak luat a, khitui i luang pen kha hotdamna ding ana phatuam lou ve, i chihna ahi ve. Hiai a, Esau kisikna dandan kisik bawl bang leh tampi ki om di. Juda Iskariot kisik dandan kisik bawl tampi bang leh om di. Hileh hotdamna i tuan lou. Huai dan a kha, hiai a, Israelte focus a kisikna dan ua, a nam pumpi a kihei kik ua, a kihei kik leleh dan a kihei hei bang leh ki om kha di. Hilele huaite hotdamna tun hilou hi chih thei phot ni. Huaiziakin kha tua a next a kha, a subject tuam a ka lak di chu a thumna pen kha, Baptispa Johan in a kisik un a chih kha bang concept a nei a. Peter in kha kisik un la baptisma tang un a chih pen kha bang concept nei a, a gen hiam chih pen kha chiang tak a kha theih uthuai ve. Huai kisikna pen kha tua a thu hong pai toutou lai hi. Huai a thumal pen kha i khen diudeu pen kha, a ding i theihsiamna ding i khen ahi a. Hiai pen huchibang gen nai chih koi a kigelh tuan lou maw. Huaiziakin kha a bul a i hon sim kha thutak ahi dandan a khen khiak a, ahi dandan a zat pen kha, a ding a kha theihsiamna hon behlap tu ahih ziak a kha kisikna bang leh chan kikhen tou diudeu ahi. Kisikna khatna, poisakna ahi a. Hiai poisakna kha mihing in i neih chiat ve. A kikhelsa thil genna. Huan a, a nihna kisikna, kiheina. Milim a kipan a Pathian a kiheina. Pathian a kipan a milim lam a kiheisanna. Hiai kihei tuahna, salam thil, vualzawlna leh hamsiatna ama a koih ziak a kha, huai teng kha vualzawlna tang mahmah un chia deihsak ziak a kisik un a chih ziak lei ve. Hiaite kha khalam toh kisai kha nailou. Leitung a vualzawlna toh kisai. Huaiziakin a, zu dawn ten dawn kei lou chin vualzawlna hi mai nei ve. Huaiziakin a, huai kha, zu i khoi ngol chiang a, dawn lou, a dawn te hon dawn nawn lou. Huai chia kha, chi dan kha kingaihtuah kha lala huai. Huai kha piangthakna hi nailou ahi chih gen nop nai maw. Ahihleh, chi dan a hi dia, a sau sim kha dia. Huaiziakin a, tua a next a hi nawn di pen kha, kisikna, hinna neihna ding kisikna, Jesu, Baptispa Johan kisikna thumal ana zang a, huan a, Peter leh kisikna thumal ana zang a, i Toupa Jesu mahmah leh kisik un la, gospel gingta un chi'n a genna maw. Huai amau a genna pen kha bang concept nei, bang ngaihdan nei ana gen uh hiam chih pen kha i et tou ngai hi maw. Huai dingin a maban a pan la thak leng uthuai sa a, a nawn chiah i sim ding huai hi. Tuni'n a hiai tan i zou phot dia. Toupa'n a thu i gen khiak, i theih dandan leh i muhna chiangchiang i gen khiakte hi phatuampih thei dingin i tan chiat a hon vualzawl leh chi ahi.